បានសួស្តីអ្នកទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះយើងចូលដល់មេរៀនថ្មីទៀតហើយហើយនៅក្នុងមេរៀននេះខ្ញុំនឹងបង្ហាញអ្នកទាំងអស់គ្នារបៀបនៃការដូរពណ៌អាវណាដូរពណ៌អាវដូរពណ៌ខោអីហ្នឹងបាទហើយនេះគឺជារូបភាពឧទាហរណ៍ដែលខ្ញុំនឹងបង្ហាញអ្នកទាំងអស់គ្នាអ្នកទាំងអស់គ្នានៅមើលលើរូបហ្នឹងណាឥឡូវខ្ញុំនឹងដូររូបភាពនេះអ្នកទាំងអស់គ្នាឃើញរូបរបស់នេះរូបនេះវាមានពណ៌ខៀវហើយនិងពណ៌ខ្មៅណាអញ្ចឹងខ្ញុំចង់ដូរពណ៌ហ្នឹងទៅជាពណ៌ផ្សេងយើងអាចបដូរពណ៌ហ្នឹងអាចជាពណ៌ខ្មៅជាមួយពណ៌ស្វាយមួយពណ៌ទឹកបិចជាមួយពណ៌អីផ្សេងផ្សេងហ្នឹងតាមតម្រូវការរបស់អ្នកទាំងអស់គ្នាដែលអ្នកទាំងអស់គ្នាចង់បដូរណាបាទអូខេអញ្ចឹងដើម្បីធ្វើអញ្ចឹងបានតែយើងត្រូវធ្វើមួយខ្លះអញ្ចឹងខ្ញុំនឹងបង្ហាញអ្នកទាំងអស់គ្នាបាទអញ្ចឹងខ្ញុំលុបអ្វីទាំងអស់នេះចោលសិនខ្ញុំនឹងបង្ហាញពីដំបូងមកវិញបាទនេះគឺជារូបដើមរបស់វាណារូបដើមរបស់វាគឺនារីម្នាក់ហ្នឹងគាត់ស្លៀករ៉ូបដែលមានពណ៌ខ្មៅលាយជាមួយពណ៌សហ្នឹងហើយខ្ញុំចង់បដូរពណ៌សនេះដោយសារខ្ញុំអត់ចង់ដាក់រ៉ូបហ្នឹងជាមួយពណ៌ខ្មៅពណ៌សទេឧទាហរណ៍ដូចខ្ញុំបង្ហាញមកអញ្ចឹងខ្ញុំនឹងបដូររ៉ូបនេះពណ៌ខ្មៅជាមួយនឹងពណ៌បៃតងឬក៏ពណ៌អីផ្សេងៗតាមតម្រូវការឬចំណង់ចំណូលចិត្តរបស់អ្នកទាំងអស់គ្នាអញ្ចឹងទៅណាបាទអញ្ចឹងដើម្បីធ្វើអញ្ចឹងបានអ្នកទាំងអស់គ្នាទី1យើងត្រូវទៅបង្កើត selection មួយ selection ហ្នឹងគឺ select ទៅលើពណ៌ណាដែលយើងចង់បដូរនឹងឧទាហរណ៍អ្នកនរគ្នាចង់បដូរពណ៌សយើង select ទៅលើពណ៌សចង់បដូរពណ៌ខ្មៅទៅ select ទៅលើពណ៌ខ្មៅបាទអញ្ចឹងដើម្បីជាភាពងាយស្រួលនិងរហ័សខ្ញុំនឹងប្រើ quick tool ដើម្បីមកកាត់ឬក៏អ្នកនរគ្នាដើម្បីសិនជាចង់ឲ្យវាបានស្អាតតែម្ដងយើងត្រូវចំណាយពេលបន្តិចគឺយើងប្រើ pen tool មកគួយគួយទៅឬក៏ប្រើ quick tool នេះក៏បានដែរយើងអាចគូវាបន្ថែមឬក៏ផាត់វាចេញនៅពេលដែលយើងចូលទៅក្នុងម៉ាស់ណាបាទអូខេអញ្ចឹងខ្ញុំចាប់ផ្ដើមប្រើ select steel quick tool របស់ខ្ញុំ select បានចឹងហើយអ្នកនរគ្នាកន្លែងនេះខ្ញុំ select មកវាលើសអញ្ចឹងអ្នកនរគ្នាអាចចុចដូរហើយនេះយកមកសញ្ញាដកវិញឬក៏អ្នកនរគ្នាចុច alt ជាប់ទៅវានឹងចេញចុច alt ជាប់ហើយយើងគូវាទៅវានឹងដកអាណាដែលលើសហ្នឹងវាដកចេញវិញណាបាទដល់ពេលបន្លែងវាវិញខ្ញុំជឿ select សញ្ញាបូកនេះមកអូខេយកបូកចឹងមកខ្ញុំចុចដល់ដកកន្លែងនេះចេញកន្លែងណាខ្ញុំអត់ត្រូវការអូខេខ្ញុំដកកន្លែងនេះទៀតខ្ញុំយករំប្រាស់វាទៅទីទៅចុចគ្នាបើកអូខេយ៉ាងប៉ុណ្ណឹងចាស់អ្នកនរគ្នាអាចផាត់វាបន្ថែមឲ្យស្អាតតិចទៅអានេះដោយសារខ្ញុំអត់ចង់ចំណាយពេលវេលាយូរកុំឲ្យខាតពេលអ្នកនរគ្នាបាទអញ្ចឹងកាលណាដែលយើងបាន selection អញ្ចឹងហើយអ្នកនរគ្នាវិធីក្នុងការបដូរពណ៌យើងមានច្រើនអ្នកនរគ្នាអាច selection អញ្ចឹងអ្នកនរគ្នាអាចបង្កើត new layer ថ្មីមួយមកហើយអ្នកនរគ្នាដូរពណ៌ហើយនេះយើងជ្រើសយកពណ៌បៃតងអញ្ចឹងហើយយើងចុចលុបវាមកនេះអាចចុចចាក់ពណ៌វាទៅអ្នកនរគ្នាអូខេអាចចាក់ពណ៌អញ្ចឹងទៅអូ sorry ចាក់ពណ៌អញ្ចឹងទៅអ្នកនរគ្នាមកដូរឡើយនេះមកនេះដូរឡើយនេះអាចយកដាក់ថា multiple channel វាអាចដូរពណ៌បានដូចគ្នាហើយបើចង់ដូរទៅពណ៌ផ្សេងអ្នកនរគ្នាដូរមកអានេះពណ៌ផ្សេងមកចាក់ពណ៌ផ្សេងពណ៌ក្រហមចាក់ពណ៌ក្រហមមកបានដូចគ្នាណាប៉ុន្តែហេតុអីខ្ញុំអត់ recommend ប្រើហ្នឹងឲ្យប្រើហ្នឹងទេខ្ញុំនឹង recommend មួយឲ្យប្រើម៉ាស់ណាដោយសារអីគេដោយសារមូលហេតុខ្ញុំបានបង្ហាញនៅក្នុងមេរៀនមុនហើយតាក់ទងជាមួយមូលហេតុវានេះហេតុអីបានយើងគួរប្រើម៉ាស់ណាបាទអញ្ចឹងអ្នកនរគ្នាដើម្បីស្វែងយល់ពីការប្រើប្រាស់ម៉ាស់អ្នកនរគ្នាអាចមើលវីដេអូរបស់ខ្ញុំមុនហ្នឹងខ្ញុំបានបង្ហាញហើយម៉ាស់ហ្នឹងគេប្រើសម្រាប់ធ្វើអីហើយរបៀបប្រើវាហ្នឹងអូខេអញ្ចឹងក្នុងវីដេអូនេះខ្ញុំអត់ណែនាំឲ្យប្រើពីរបៀបហ្នឹងទេអ្នកនរគ្នាអាចប្រើអញ្ចឹងបានប៉ុន្តែក្នុងវីដេអូនេះខ្ញុំអត់ណែនាំឲ្យប្រើអញ្ចឹងទេខ្ញុំណែនាំឲ្យប្រើតាក់ទងជាមួយវិធីមួយទៀតណាអញ្ចឹងកាលណាដែលយើងបាន selection អញ្ចឹងហើយអ្នកនរគ្នាបាន selection អញ្ចឹងហើយយើងនេះយើងមកមើលនេះអាកន្លែង icon មួយនៅជាប់ mask នេះអានេះ add mask icon មួយនេះនេះ create នេះនេះ create new ណាយើងចុចវាមួយមកហើយយើងយកវាខាងលើនេះគេដាក់ solid color ហ្នឹងយើង select solid color ហ្នឹងមកហើយយើងរើសពណ៌មករើសពណ៌ចាំបានពណ៌អីគេខ្ញុំចង់បានពណ៌អីគេខ្ញុំយកពណ៌ហ្នឹងមកកាលណាដែលយើងបានអញ្ចឹងហើយយើងចុចអូខេហើយអ្នកនរគ្នាពណ៌របស់យើងដូរនេះចាប់តាមដូរហើយប៉ុន្តែយើងមើលទៅវាអត់នៅអត់ realistic ទេថាមើលទៅអត់ដូចរូបភាពពិតទេមើលទៅដឹងថាកាត់តតែម្ដងអញ្ចឹងយើងដូរកន្លែង normal នេះយើងដូរកន្លែង normal នេះយើងយកមកយក
multiple mà multiply bà dân đồ cho máu này là này khởi nhé bây dân đồ cho máu với chắc đào mình bending mình poa mình ấy này nhé dân mà tới việc đổi được khi bật bật hay để tôn cho một cái này cái này để dân bật cả solid cho máu hãy nhận đọc này cái này dân cho bật cả mà nhớ là dân cho bật cả này dân bật solid máu viên bằng màu mùi dương để xa dân mình selection đó viên bằng màu cho mùi dương cứ viên mình mà màu cho mùi tay mà đồ hay rụp hiệp này cả chạm poa này cứ dân mình chạm rụp riêng chẳng tỷ cứ dương chạy cứ dương chạy rụng riêng khiêu trông vậy bằng ta hẹn ấy bạn về trên mà tạm rụng riêng ấy đời xa dương phẩm mà nè hay mà nắng dương bạn à make selection môi đề bị tập bộ ngoài dương bạn đi nắng nhưng phải quick quick thu là mấy cô nắng viên nằm trên máu tạm rụng riêng đại dương select nắng ok dương dương chọn đăng hà thà hẹn ấy bạn dương phẩm mà nắng cứ mua hàm chéo thì họ được lại nên chẳng nè nè cái này để dương chạy màu chẳng nè khinh thang cơ đo mấy nó đọc nè nó sau bỏ sổ ạ bỏ sổ nè lỡ sau bỏ sổ còn chẳng như thật thường mấy dương mà ưu thế hoa bị dương chạy pram á dương mình cho nó lại như chẳng bà hà như vậy bỏ sổ dương dùng rạp cu bật tháng bỏ khám ưu dùng rạp lục chẳng chẳng dương tôi cho lớp rạp nó cho lớp rạp nó dương bà rùm bị tôn tiếp cho mình cu bật tháng ok dương viên nghi sửa chẳng nè đọc nè bê nè đọc nè cu lơ cu khoái dương ai cài con ba nè không đắng nè cái này để dân trao mắt cứ viên đi xua chẳng bà chẳng bằng khi nhóm đi cầm nói nè đọc nét trao mắt tới lại nữa nè hai mươi tiết tệ tôn cho mỗi cái lại nó bớt sân giờ nè đọc nét trong một tháng của tôi họ qua đi vì hiện đợt về dân chọn ai ra thì em tích dân ai cái con ai sẽ bà được không ngừng nè dân mò chụp từ icon create new nằm má bà dân ai sẽ lệch nó nè dân chọn đôi cái nè đã level đã ai sẽ vì ai không ai khăn nè sẽ saturation hue and saturation này nó nè nè cái này ai chơi lên năng mùi máu thì học nhưng một thì họ là hu and situation này mua chó ok cái này để dương bàn chẳng hạn nè đọc này về dương chuẩn chẳng hạn viên là bậc cao ở dương để viên miền mạc miền ấy màu xẹt đấy và là cái này để dương sửa vía cứ vi apply từ lớn mùi cứ vi apply all từ lớn này tem đó hay đấy bạn vi apply all từ lớn năng tem đó chẳng rụp hết tầng ấy nè đọc này mơ mạc của việc tây mạc của việc cứ po so tầng ọ po so tầng ọ bạn này thật vì chạm vì lớn năng tầng ọ chẳng làm bay của mọi việc apply tới lên năng tượng đó này thật thường mạnh cái lại ní dương miền mặt này rút ra khỏi dương bạch trong tập cung xa thiệt tế nên ở cái này ai cho tới là function nơi có layer này để nền đọc này chọn ở nơi cho mỗi mặt mỗi cái này này ở nơi mặt thì mỗi nền đọc này chọn à này tính cho tôi cho lên năng hãy nền đọc này chọn à nhé chọn à hãy cơ vị cho cọng thì nó viên trên rút sử nhạc luôn cho cọng chạy thế nhé hãy dừng chọn click với mỗi máu chấm à rút mặt ní viên năng mon nơi cho mũi mặt mũi này đại bài này thao viên nơi xếp cho mũi cái này bà có thể hóa ở đây nè mấy situation nữa mấy bây giờ sẽ viên năng tư tượng ọc vì tập bộ nói ca để dân ở toàn sâu của châu cho mũi mặt của mũi dân sẽ tới cứ viết tư tượng ọc tầm tây tầm rút khi mà nước ấy của tư đây nè ở lại dân sẽ mà xa tiệm nữa thôi nhé viết tư tại nơi à nè à nơi không mặt nè vì ở mình tư ở phía tư đo rút khi bây giờ nè chấm nè là nè thôi nhé nè cái này đồ po ấy ba mà sẵn lạnh trong đồ po tức po mới nát các bạn này ok dân viên nghi sử dụng dân bà hai nơi không nên viên mình phân xin trang tiết đó là này đọc này anh add level add ấy ba mà còn nó sẵn lạnh mới nát đạo mùi nào tên bà vấn tay thỏa này mê riêng này dân phở tập bằng nắng cứ vì in nào về việc cực quan mẹ dân ạch dô tập ra cả bà đó nè bà ok dân mê riêng nắng cứ nhông và hai nét đọc này mình bằng nắng hay nè đọc này ạch đô đó nè bởi vì dân đã sử dụng whole and situation nó dân nghi sử dụng nè nhé trong đô tập bói của bà này nè nhưng tiền duyên cơ môi chẳng máu nhé bói của mê này nó không nằm bà ok dân sử mẹp mê riêng nắng khi nhóm xông và chọc và trầm nắng tệ tông môi chùm hỏi xin xếp nè đọc này ai comment nó bị cọng video này bán hay xông chui lại nó sẽ bán trả lời phóng đọc bây chế cao và đọc nào chết ok chúc nên nó mê riêng này bỏ